Belum lebaran bayi lucu sudah beli kembang api, guys. Aduh, gimana nih ceritanya? Jadi waktu itu ada lagi jalan-jalan, jumpa orang jualan kembang api di tepi jalan. Ya, jiwa adik meronta-ronta minta membelikan kembang api. Dia begitu, guys, biasanya suka sekali beli kembang api. Jadi bulan puasa udah kerasa ya, guys. Nah, siapa nih teman-teman yang suka beli kembang api seperti adek? Jadi sekarang adek ini beli kembang apinya satu pak, teman-teman. Oke deh, sekian saja kegiatan adek hari ini.